Kita semua tentu tahu, Indonesia bermain sangat buruk kontra Arab Saudi di babak pertama. Sempat ada harapan di menit-menit awal lewat penalti Kevin Dix. Tapi setelah itu, Garuda kerap kecolongan. Terutama lini tengah yang begitu lowong buat ditembus pemain-pemain Arab. Pemain-pemain sayap dan gelandang serang lain juga nggak banyak nge-cover pertahanan. Jarak lini belakang ke lini depan seakan terputus. Mark Locke dan Pelupessy jadi dua nama paling disorot di babak pertama. Tapi ini juga konsekuensi dari strategi terbuka Kluivert. Pasang 5 pemain menyerang dan meninggalkan Orat Mangoen yang terisolasi. Arab dengan mudah menghasilkan gol pertama dan kedua lewat permainan kolektif. Tapi di babak pertama, drama itu mulai terjadi. Ada momen di mana Arab Saudi bermain kurang fair play, pura-pura cedera, seperti pemain nomor 18 ini, yang seakan batuk-batuk tapi semenit kemudian udah seperti biasa. Atau diving back sayap mereka yang bikin Ragnar Orat Mangoen seakan-akan bikin pelanggaran keras yang akhirnya kena kartu kuning. Di babak kedua, keadaan tak berjalan lebih baik. Arab menambah keunggulan lewat Veras. Lagi-lagi Kluivert bikin keputusan kontroversial. Jakob, Mark Locke, dan Pelupessy yang gak kelihatan perannya gak diganti. Justru Miliano Jonathan yang diganti. Walau bermain semakin buruk, Indonesia punya harapan. Dan itu ada pada diri Ole Romney dan Tom Haye. Masuknya dua nama ini ngubah jalan permainan, walau sepersekian persen, berkat sodoran umpan terobosan, dan handsball, Indonesia dihadiahi penalti, dan Kevin Dix tak menyia-nyiakan itu. Dia bisa dibilang pemain paling bersinar di laga ini. Tapi itu sudah terlambat. Arab terlanjur melancarkan strategi drama Koreanya, guling-guling, mulur waktu, sampai pemainnya kena kartu merah. Yang paling konyol, striker mereka diving lagi dan pura-pura batuk kayak pemain nomor 18. Dan ketika diperingatkan wasit, lucunya pemain itu langsung berdiri. Kita memang kalah dan belum pantas ke Piala Dunia, tapi tak seharusnya permainan kita seperti ini. Dan tak seharusnya Arab bermain drama seperti itu. Tulis dukunganmu kepada timnas atau pendapat apapun di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video menarik lainnya.